Dus Waffle ta kla, so ami si ta kla. Danki. I nos ta ready pa fight. Esaki ta mi prome pelea, 100% ready pa esaki, pa no bai guera. Awe nos ta den un meeting, un press conference pa duna un tiki di e evento cu lo sucede awor djabièrnè awor 4 di april. E nomber ta Fire to the Ring 4 di april 25 Friday Night Fights. Actualmente nos ta di diescuatro edicion, cua ta hopi trabou pa tin di diescuatro. Nos a cu WKA ya diescinco aña caba. E a bay super super lihe y nos a cuminsa crece. Dus actualmente ta e doel ta gewoon nos hala nos atletanan pa bin un tiki mas cerca, pasobra Aruba tin hopi talento y e doel ta gewoon pa nos guia nos muchanan, no di Aruba so pero internacionalmente di Boneiru, Corsou, Panama cu ta akinan, Boneiru, Mexico, Colombia, Sint Maarten. Dus esei ta gewoon cu nos lo bay dilanti cu nan. No dilanti pero e ta crece cu nos tin, WKA tin mas cu shen paisnan cu ta trahando hunto actualmente y e doel di esaki ta gewoon cu nos lo escoge un par di atletanan cu lo bay competi na Panama pa juni den atletanan cu lo pone Panama juni cu lo ta Panamericano World Championship. Dus esey ta algo cu lo ta tremendo si nos por a scoge un di Boneiru, Corsou, Aruba, Sint Maarten, Colombia of Panama pa bay hunto cu nos. Dus esey ta e doel. Dus djabièrnè awo Nos lo tin e evento y akinan nos tin un par di atletanan cu mi ta duna e palabra na Kinetic Alliance su student y nos tin akinan cu Corsou, Corsou no, Boneiru, sorry, Boneiru y Aruba. Tur cu ta apoya, tur cu ta duda, bini, bin na un tur, bin mira con Boneiru ta bay saca cara. Mi lo ta brincando djabièrnè aki contra Panama. Anto ya, mi ta invita boso bin mi defende mi bandera un biaha mas. Vengo a representar igualmente a mi bandera y a dar todo lo posible para poder conquistar esta victoria. Y esaki mi prome biaha ta bai bringa cu WKA y bo sa nos ta bin duro duro. Manera boso nan a wak cu nos tin mayoria di atletanan ta kinan y coachnan tambe, dus eigenlijk nos tin gewoon Sint Maarten, Mexico, Boneiru, Corsou, Aruba, Panama. Dus awor aki nos ta kla, mañan kaba nos tin wet in sinkor na Club Caiquetio. E pelea ta bai ta djabièrnè porta habri shetor, e pelea ta kuminsá ochor. Ticket ta bai ta available na Manolito Sport Bar, Cerco Santa Cruz, Cerco Boulevard, Cerco Palm Beach y na Curacabay. E ticketnan tambe ta tambe ta bay ta na Club Caiquetio tambe cua ta 35 florin general, 75 florin ta bay ta ringside y nos tin tambe VIP, VIP ta shen florin VIP, nos tin un show di modelo cua ta lo ta durante e e evento ora nos tin un pausa e show di modelonan lo ta gewoon rond di ring duna algo diferente pa nos atletanan y pa e mercado di WKA y di kickboxing. Nos ta algo nobo pa nos tur cu keremi bin un y tur e lo ta algo super bon. Hopi hende no a kere mi den koe aki, mi tin ya un aña y mei caba pero mi a bisa no e aña aki e tin cu sali no matter what e tin cu sali. Y el a sali y mi ta agradeci un y tur. Cora tambe mi ta agradeci e sponsornan cu a haci esaki posibel cual ta WKA. Nos ta bay tin live streaming tambe. WKA, mi ainda cu Lelicia, Taxi 252, WKA, Erich WKA, Swing Master, Albo Aruba, Construction y e otronan cu nan mi no menciona nomber pero danki un biaha mas pa tur loke a haci esaki posibel. Mi ta agradeci tambe na e coachnan. Di tur e paisnan y e atletanan cu haci e evento aki posibel pasobra cora sin nan nos no tin evento. Dus mi ker deci danki na un y tur y mi ta warda bosonan djabier na wo Fight to the Ring 14 edition na Club Ecatio. Don't miss it. Be there.